Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ass-agi s l'aéroport de Montréal. Ass-agi, inebgi-nneɣ d inebgi n lḥerma, inebgi ameqqran n yifennanen. Waki d gma-tneɣ Zeddak, i d-yurzan ɣer daki, ad ixdem yiwen n ugala s ssebt-agi di tmeqqant n Olympia. Dɣa bla ma neṭṭla fell-awen, ad s-nini i gma-tneɣ Zeddak Mulud, azul fell-ak a Dda Lmulud. Azul fell-ak, azul akk Ṛṛadyu Yanni, n At Yanni, akk. Voilà, akked imezdaɣ akk Montréal, Leqbayel akk yellan di Montréal. Azul fell-ak. Donc, tagi, ass-agi truḥeḍ-d ɣer Montréal, di lprogram-inek, axaṭer txedmeḍ yiwet la tournée mi tsemmaḍ d abrid kan. Ma tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ, neɣ mmeslay la tournée-agi? Tagi d tikti i nebda aggur-agi n furar iɛeddan. Nexdem, nebɣa ad d-nezzi i kra n temdinin anda ttilin akk Leqbayel. Nebda-tt-id di Fransa, di Paris, ass n 12 di furar-agi iɛeddan. Nexdem tameɣra dinna di Paris, di Cabaret Sauvage. Llant kra daɣen les dates nniḍen dinna di Fransa, naqal nessarem ad t-nexdem mars-nni akked, voilà, deffir kan winna ur nessaweḍ ara. Atan nḍeqqer-it alamma si septembre, akin ad asawen, septembre, octobre, ama di Lyon, ama di Lille, ama di Marseille. Donc tura aql-aɣ nezzi-d ar dagi, ar Montréal. Aql-aɣ newweḍ-d, ad nkemmel abrid-nneɣ. Mi iɛedda Montréal-agi, mi tɛedda tmeɣra-agi n wass n 20 di Magu, dagi di Montréal. Ad kemmleɣ alamma d Philadelphie, ass n 27 seg waggur-agi. Mi ruḥeɣ syagi, ad uɣaleɣ arma d tamurt. Daɣen ad d-zziɣ dinna i kra imeḍqan di tmurt. Umbeɛd ad d-nuɣal daɣen ad nkemmel ayen akken i d-nenna yakk ad nkemmel. Mais mačči d ass amezwaru i d-truḥeḍ ɣer dagi, ar Montréal? Ar dagi, ar Montréal, nekk d amezdaɣ dagi. Safi, d tikkelt tis rebɛa ay d-usiɣ ar dagi, ar Montréal. Yal tikkelt tettɛeddi teswiɛt akken ilha. Jemɛeɣ-d iktayen ilhan. Voilà, ssarameɣ ad tkemmel akkagi, am akken akkelli i tt-id-nebda, ad tkemmel akken nebɣa, akken nessaram. Get Well Picture Production i k-id-yerḍen ɣur-neɣ. Donc, amek i yella le contact gar compagnie-agi akked kečč? Am akken ttruḥuɣ yal tikkelt, ma d-yessiwel yiwen, ttruḥuɣ. Tikkelt-nni iɛeddan, usiɣ-d akked Berbère Télévision. Ussan-nni, timeɣriwin-nni timezwura, usiɣ-d akked Muḥ Ṣadmi. Tikkelt-agi, yessawel-iyi-d Fawzi akked Samir Nayt Belqasem. Nutni i yellan ɣef uqerru, amek ara s-nsemmi, la production-agi, isem-is Gateway Pictures Production. Voilà, donc, d nutni i yi-d-issawlen. Walaɣ belli d imdanen i yebɣan ad xedmen ayen ilhan, i yebɣan ad aẓen ar zdat, i yebɣan ad ssalin aswir n ccna n teqbaylit. Nekkini d ayen kan i ttnadiɣ. Ttnadiɣ anda ad ssiwḍeɣ ad d-fkeɣ ahat agar n wayen akkenni bɣiɣ ad t-id-fkeɣ. Voilà. Axaṭer mačči d tamsalt kan n ccna, ad d-truḥeḍ ad tecnuḍ kan akkagi. Ilaq ma ad d-truḥeḍ, il faut marquer son passage. Ilaq ufan ad nxeddem lecɣal-nneɣ akken i ilaq, i wakken ad d-tban teqbaylit gar ccnawi nniḍen. Nniḍen. Donc, keččini, donc, le gala-nni-inek, c'est ass n ssebt-agi, ncallah. D acu la tettṛaǧuḍ di le public n Montréal, Gatineau, neɣ l'Amérique du Nord en général? Am yal tikkelt, acu yessaram unaẓur? Yessaram ad d-asen wid i t-iḥemmlen. Yiwen am nekkini, d acu ssarameɣ? Nekk d taqbaylit i d-yecqan, d taqbaylit i d-iwwin ar ccna. Ssarameɣ wigad akk iḥemmlen taqbaylit ad d-ruḥen ɣur-i, ad d-ruḥen ar tmeɣra-agi, ad nesɛeddi taswiɛt, i wakken ad d-nini belli ula d nekkni nella, ula d nekkni nesɛa ayen ad d-nefk ad t-walin yimdanen, ad t-walin yigduden nniḍen. Ok. Donc, tura, bla ma ṭṭleɣ fell-ak, attan la caméra ɣur-k. Ma yella tebɣiḍ ad d-tiniḍ un message i le public-nni n dagi, atan direct, hat la caméra. Ad sen-iniɣ nekk, ad sen-fkeɣ kan asihar i wass n 20 di maggu-agi, ass n ssebt. Ad d-asen, ad walin iman-nsen. Donc, wigi la ɣ-d-yettwalin, wigi la ɣ-d-yettḥessisen, ɣur-wat ad tettum ass n ssebt-agi, ɣef 8 di l'Olympia. Ad ken-nettraǧu s lxir d rrbeḥ, ttḥadaret iman-nwen, ass nniḍen ncallah.